Дорооболорун күндү көрөөччүлэрбит. Чахчыдааны өссө биир күн биһиги Сунтаар улууһугар көрсөбүт олох. Наһаа да үчүгэй салгыннааххан наһаа дьэрин буолуой. Баҕартын бу нэһилиэктэн төрүттээх дьоннор көрөҥүт бука диэн таайбыт буолуохтааххыт. Мин билигин оттон дьэ ырыаҕа үгүстүк ылланар хоһооҥҥо хоһуллар Тойбохой ырыа кэлэн турабын. Ол курдук Бары диэн бэккэ билэҕитчи Тойбохой, Тойбохой, барахсан диэн үчүгүстүк ылланар ырыа, дьэ бу сүрдээх үчүгэй классика буолбут ырыаныттан дьэ бу сиртэн-уоттан дьэ кини тахсыбыт ырыа буолар. Маныхаттан дьэ чахчы даҕаны күннээх Кавказ күп-күөҕүн манна көрөн сөҕөҕүн. Онтон дьэ саамай сөҕө көрөр сирбит дьэ бу манна Тойбохойдооҕу ботаническай сад буолар. Онон бүгүн биһиги биэрибитин бу ботаническай садтан саҕалыахха. Маныхаттан дьэ мин олох бу дьиэбиттэн хата олох уун-утары ботаническай сад турар. Мин олох бэйэм интэриэһиргээн тураммын баран көрбөтөҕүм. Эһини кытары бииргэ көрөөрүбүн. Онон дьэ билигин биһиги ботаническай сад турар хилимин дьэ көрүөхпүт, истиэхпит. Маныаха билигин биһигини ботаническай сад халааччыта көрсөр. Үтүө күнүнэн. Аатын суолун. Валерий Григорьевич темин. Валерий Григорьевич. Оттон дьэ билигин үгүс бу көрөөччүлэрбит Тойбохой аатырар ботаническай саадын эмиэ дьэ интэриэһиргии көрөхтөрүн баҕараллар. Маныаха дьэ биһиги билигин киирэн көрүөххэ. Туох төһө иэннээх эри? Отутал тагаалах. Барта. Бар дендрарий бар. Уонна бу ботанический сад бэйэтин иэнэ отут холбооматта 35 га диэннээх улахан территория. Биэххэ. Онон күндү көрөөччү билигин биһини кытары бэрэ бииргэ ботанический сады көрүөхэй. Көбүрбэйдин тэлгэппит Көнөн алы хонуулаах Дьол кустугун түһэрбит Дьоһун мааны дьоннордо Тойбохой, тойбохой барахсан Тойбохой, тойбохой барахсан Күннэх Кавказ күккөҕүн Манна көрөн сөҕөҕүн Кынталдьыйа кылбаҥныыр Кыталыгын лыҥкыныыр Бу ботаническай сааппыт хас сылаахы тэриллибит? Бу саат 1905 сыллаахы тэриллибитэ. Уонна комсомол түөрт ыла диэн аат бэриллэн билиҥҥи хатылыт комсомол түөрт ыла диэн ааттаах бу батсаат буолан турар. Бу иннинэ буоллаҕына 41 сыллаахха бу Тойбохой оскуолатыгар пришкольный участок тэриллэн үлэлээбит Георгий Бессонов салалтатынан. Онно били уопут оҥорон бараннар, ону кэҥэтэннэр бу ботаническай хааты тэрийбиттэр. Бу буоллаҕына туох даҕаны үүнэ таһуох хонуу ба. Ол хонууну оскуола оҕолоро, дэриэбинэ олохтоохторо бары кыттыһаннан улуус даҕаны бу тэрийбит улахан сааттара буолар. Дьэ Ханнык үүнээйилэр бу манна баалларый? Буоллаҕына ол хаҕана буоллаҕына били туох курдук ба. Улах бастакы ботаническай хаат буолан били манна хака хэригэр үүнүөхтээх үүнээйилэри үүнүөхтэн хэптиэбит үүнээйилэрин үүннэрдэхтэр ди. Бу холобура акация спиноза колючая эҥиннэннэр бу хасыллаах ити биэн аҕысыллаахтар бу. Бурят Монголия танагалыллыбыт ди. Холобура итинник бұны онтон манта хурутанаҕал Йеменнен хурутанаҕаламаран олордоллор бу. Ону опыттара диэн туох диэн били бу хэригэр үүнүөн хэпти хуохту диэн ба. Ол биэн аҕысыллардаахха холобур улахан хааттар деген хуохтар ба. Куоракка бааллар буолу бу. Бөттөркө да хэмиэтинник. Бу сириэн махынаата эҥин диэн барбыт ити. Итилэриҥ иин барыта хаакка бастаан олордохтор эди. Ону Туркмениттан кэлбит эмиэ баар, боярышник турар ити. Билигин отоннонон турар. Уонна бу сириэн арааһа баар. Уонна бөттүөр буолан ити хакалыаттаха дөлүһүөн хүүрбэччэ арааһа үүннэриллэр манна. Ээ болох Ашхабаттан диэн. Уонна хиддere тустуунан көрө. Караганда гена диэн баар. Ашхабат гена биэн сыллар кэлбит. Бу кими? Итими Карагандаан сылдьар. Москваттан кэлбит. Чэ бары туох колхаҕын хебеске хойус буолла. Фрунзеттан кэлбит холобур биэн сыллахха. Итинник араас сиртэн хиэмэҕэлэн олордоннор бу саады тэрийбиттэр. Оттон дьон сэргэсэ төһө бу сааттан хобур бээлэрин тэлгэһэлэргэ ылан олордоллор дуо, иһиттэн кэлэн ылаллар дуо, эбэтэр кэлэн көрөллөр эрэ дуо? Ото биһиги буоллаҕына. Бу туоҕунан саженцарынан биэрэбит. Бұл үүммүт баар буоллахтарына дьоннор наадыйар буоллахтарына биһиги бу розалары да биэрэбит, моонньоҕону да биэрэбит, яблони саженецтары эмиэ биэрэбит. То биһиги үксүн бу оҕо тэрилтэтэ буоларбыт быһыытынан билэ туох босхо биэрэбит. Бу наһаа туох баар эбит бу роза местная Тойбохой 2010 сыл дии. Бу бу биһи бэйэбит кэммитти. Бу Тойбохой гүүнэр дьиикэй дөлүһүөнү олордоллор ба. Уонна тобы бу уэһэттэ тамыла туох диэн акция тэрийбиппит холобур баһааппытын хайыннара таарыйа диэммит. Бу посели деревце диэн. Бу 1977 сылла выпустар кэлэннэр бу мас олордон барбыттара. Кинилэр бэйэлэрин били мастарыттан алан дөлүһүөн да баар араас мастары олордубуттара. Уонна тоҥу хэттэ эмиэ билигин туохтара первый класска киирбит оҕолор бары манна мас олордоллор. Урут оскуоланы бүтэрбит оҕолордор буолар этэ. Били буола биһиги туохтубут били первый класска киирэллэр олотторобут. Хас сүүбөктүө тоҕо киирдэр сүүбөтүө тоҕолордор, 18 оҕо киирдэ 18 оҕолордор. Бу холобур буоллана бу первый классник уэһэтталлар. Бу буоллана били Хунтаар миинин ыҥыра дэлли турда пикник баттары. Били Леонид Попов күннэрэҥин ыытыллыбыта батта юбилейгэр. Он бу кэлэ сылдьан олордубуттара бу. Онно итинник гынаммыт били ааттарын хуолларын ыйан туран олордобут. Ото бу ааттааны бириэмэтигэр эмиэ мөттөөн хороҕор били уу бөҕөтө кэлэр ыылар иҥин ба. Онтон бу билигин дьэ бу биһиги хайыннараммыт өссө иккис тыынын ыллараммыт үүннэрэ сылдьабыт. Ото бу мастар мыла биэн аасыллаах олорбут мастар. Маны улахан икки өттүнэн бардаҕына Саат. 3 километр курдук уһуна. Көрө-истэ сылдьаллар эбит хата бин үлэһиттэр. Полоса диэн буолна итинэ хатыҥ харыйа тиит үүнэн турар тулатыгар. Били тыалтан харыстаан диэн битирэ полоса диэн хаакка быраабылалаах ти. Онтуктары уолана үстүү тахха хатыҥ баар. 500-тэн тахха тиит, харыйа мастар бүтүн олордуллан тураллар. Уонна таби бу плакаттарынан туохту бу холобур эбэскэ хүү саҕана бу пионердар көрөн олордохторо дии. Манна юннаска станциялар үлэлиэрдэхтэринэ били манна хайан республика станция юных натуралистов диэн тэриллэ сылдьыбыта. Онно буоллаана били республика араас муннуктартан кэлэннэр манна үлэлииллэр этэ үөрэнэллэр отдых диэн саһынньалаҥ диэн саһынньалаҥҥа кэлэннэр ол били оҕолор мас олордуутугар ол бу үүнээйин олордуу үөрэнэн бараллар этэ. Ол иһин була биһиги бу плакат турбуту эбэскэ үһүс саҕана пионердар манна элбэх үлэни ыыппыттара диэбит курдук. Онтон билигин хобур бу Тойбохой оскуолатын үөрэнээччилэрэ дьэ төһө манна кэлэннэр үлэлэһэллэр бииргэ? Ата билигин Тойбохой оскуолата буолла биһиэхэ хаасай практиката маннык ыытар. Холор бу бу территория ыраастааһына, эбии мас олордооһуна, өлбүт мастар оннулара мас олордооһуна, үүнээйин барытыгар көмөлөһөллөр бу. Оскуолаҥ подсеп курдук буоллар. Онон буоллаана туохтууллар. Көмөлөһөллөр диэххэ сөп. Бу өттүн көрдөххүтүнэ ити бу биэн асыллаах үүннэриллибит харыйалар бэстэр туохта тураллар дии хатыҥдар. Холор буоллана бу быйыл буоллана бу 19 сыл 19 сылга дии. Бу оҕолор эмиэ бу кэрдэр эмиэ миэстэ хаалаҥа бу ити бу туох диэн спирея диэн бу кустааниктар олордубуттара. Бу 19 сыллаах оскуола киирбит оҕолор ити туохтара. Итинник гынан биһиги били оҕолорго первый класстан үүнээйигэ кыһыннар иҥин диэбит курдук үлэни ыытаатыбыт. Бу улуус баһылыктар былырыын күһүн кэлэннэр манна улахан мунньах буолбут атыа хааста мунньаҕа. Онно кэлэ сылдьаннар бу өрүстэн аҕалбыт мастарын олордуталаабыттара. Өрүс буосуо саатан буолла холобур. Бу быйыл хаас тиллибиттэрэ. Онтон дьэ иһиэл хайдах буолар бу оннук итини нэһилиэк баһылыктара. Мунтаар улуу нэһилиэктэр. Почватыгар үөрэнэр дии. Почватыгар үөрэниэҕэ. Уонна хараазы барта билигилээн таххыбат хэп буола-буола туохтуур ба. Бэйэтэ көрөн үүнүөдүйэнибит. Онон күндү көрөөччү көрдүү туттан бу курдук дьэ Тойбохойдооҕу ботаническай садка аҥардас Тойбохой эрэ олохтоохторо буолбакка бүтэр ботаническай сад үлэһиттэрэ эрэ буолбакка бүтүн улуус дьоно даҕаны диэххэ сөп. Манна кэлэннэр дьэми бэйэлэрин сэмэй кылааттарын кэлэллэр. Оттон хас биирдии киһи это эр киһини хобэтээччилэр дии хайаан даҕаны дьиэ туттуохтаах, уол оҕону төрөтүөхтээх, онуттан мас олордуохтаах. Онтон манна эрэр дьоннор буолбакка оттон кэрэҥ ардарбыт кытары мас олордуутуга кытталар. Онон те бу эппиттэрин курдук манныгы кылааска киирэр оҕолор туох эмит бэлиэ түгэннэргэ кыттыһар дьон-сэргэ эмиэ кэлэннэр манна дьэ эмиэ мас олордоллор. Онон дьэ салҕыы биһиги бу ботаническай сады тэҥҥэ бииргэ көрөн иһиэхэй. Былырыын биэһэн биэс сыл туолбута юннаска хамсааһын. Ол иһин биһиги бу холобур мэҥэ таас туруорбуппут. Ким били юннааттыга дьыбыт дьоннор оҕолор иин кэлэн аастахтарына ук бу баччаларга уже биэһэн биэс сылбыт буолбут эбит. Манаһаат көлөлөөппүтигинэн көрөллөр булахан дьоннор. Ол иһин бу били бэлиэ курдук былырын турарбыппыт. Уонна то бу бөртө көрдөхпүтүнэ бу саакка буланы мас эрэ үүннэриитэ буолбатах дьон сынньаныахтаах, кэлэн көрүөхтээх, билиэхтээх, истиэхтээх диэн темаҕа бэйдэр ыччаттар гран биэн тыынчала гран үүйбүттэрэ. Детдом үлэлиэрдэхпинэ детдом ыччаттара уонна бу пласак туох беседка туппуттара. Бэйэлэрэ бетонкалаан иҥин манна оҕолор сынньалаллар иҥин диэн. Уонна биһиэхэ били Тойбохой улахан сыһыытыгар диэн бу Анатолий Данилов диэн поэттаахпыт. Хоһоон уруйар. Уйбаас Тапанас Иванов диэн мелодист киһи бар. Манна олохсуйан олоролу үһэ бүлүү. Липер кыргыттарын диэн суруйбут уол. Ол иһин буоллаҕына бу биһиги улахан эбэбитигэр кубалар кэлэн түһэн ааһаллар диэн темаҕа бу туох оҥорбуппут. Маннык Бэлиэ. бэлиэ. Ырыалара бу тура. Хетте маҥан кыталы кубалар кэлэннэр эбэ көлүгэр хиннэнэн ааһаллар игин диэн. Куба мээнэ кэлэн ааспата. Оннук. Ол иһин буоллаҕына чэ бу биһиги ону символикалаан буолна били дьоннорбутун ырыаларын агитациялыыр курдук диэммит бу маннык оҥорбуппут. Бу гитаралаах иҥин бэйэбит мастарынан иҥин оҥортооммут буонна киэргэтэн дьон кэлэн баран хиннэнэр иин курдук гынаарыбыт бу оҥорбуппут. Онон күндү көрөөччүбүт эһиги өрөспүүбүлүкэ хайа баар муннугуттан арай өскөтүн Сунтаар һиригэр-уотугар кэлэн хааллаххытына бу курдук эһиги Тойбохойго эмэ кэлэн хүнньүннэххитин сөп. Ол иһин мин эһиэхэ мээнэҕэ көрдөрбөтүм. Бу көрөҕүн хайдахтаах курдук үчүгэйдик барытын оҥороннор этэргэ дылы устуҥ-устуҥ кылбаһа оҕо аймах хараҕын үөрдэ көтө дайын халлааҥҥа сынньанаат тус хоту диэн эттэн болохтоох автор хоруйбут тылларынан сүрдээччи кэгиллэн турар иһиргэ тыбы манна дьэ аны күһүн биһиэхэ манна дьэ хас биирдии хаһан олохтоох дьэ бу күн хүбэккитин кытары дьэ хаарскаҕа түһэргэ дьулуһааччылар маныаха көрөөт да бу тобус толору манна олох барыта үүнэн аҕа тураллар онон өскөтүн иһэтте бу хайын бүтэлигинэ кэллэххитинэ манна хайаан да кэлэҥҥит сынньаныаххытын сөп барыта өнөрүк сүрдүк хас биирдии үүнээйитин эһиги манна анал Бэрдэтэр экскурсовода тоһуохарыттаххытына эһиги барыта уһуруллан турар. Хас сыллаахха хантан кэлэн ким олордубута барыта баар онон бу маннык үчүгэй айылҕалаах ырыаҕа, хоһооҥҥо хоһуллар Тойбохой сиргэ кэллэххитинэ хайаан даҕаны бу ботаническай саадка сылдьаарыҥ. Онтон билигин дьэ кылгастык, тэттик баайдык биһиги дьэ бу Тойбохой ботаническай саадын көрөн аһарыахай. Сибэккиһиттэрин токкуйдааппыт ойутаххына бу манна хаалбыт бу хатыҥ мастартан ийэ бу тулатыгар баайталаамарын ютуб кегемин манныктар эмиэ бааллар. Оны били боростагынан оҥоромарым бу куохуйа үүннэрбиппит. Бу куохуйа буоллаҕына улахан сиргэ көстүүтэ үчүгэй. Манна биир сибэккини үүннэрэн аҥаардаар улаатар. Онон буоллаҕына көстүүнү биэрэр. Уонна ким баҕарар маннык дьиэтин таһыгар биир эмит хатыҥ хатаҥаабытын иҥин уонна эргитэн баран быалаан баран эргитэн баран буор кутан баран манна олордаҥастаҕына бэйэтэ экзотическай курдук буолар дии. Үсүөба буолар бу. Ол иһин биһиги манныктары оҥоттоотубут бу. Били маҕаһыын пластмасситын туруоран аспитинэн ааҕар атын батта холобур. Айылҕа көстүүтүнэн да атын айылҕа көрдөххүн курдук. Онон өскөтүн көрөөччүлэрбит дьэ сыыс мас диэн олох кэлээччи аҕай дьохобучу өрүс тохсуутунан кэлээччи биһиэхэ үгүс. Онон бу манна эһиги тэлгэһэҕитигэр дьэ маннык туһаныаххытын хайдахтаах курдугуттан мээнэхпэр эһиэхэ лайфхак курдук буолар буола көрөөччүлэргэ. Маннык быаннан өссө баайан биэрэҕит бириэппэннэн оччоҕуна эмиэ хилигэ хитэрбэ. Көстүүтэ үчүгэй курдук буолар дии. Итинник. Так, билигин огурсу туохтаһыаххаҥ арбузта боруобалыахха. Бу маны барытын эһиэхэ эмиэ бу Тойбохо тиийгэ тиийэ аҕалан атылыыллар да? Бу атыламмат атыламматах бу. Бу бэйэбит уһаайбабытыгар бэйэбит теплицэбит үүммүт арбуз. Маны миэхэ кэргэним Мария Сергеевна үүннэрбит бу арбуһунан күндүлүүбүт. Бу хиппит. Бу саҥатабыт. Уонна маһиэмэтигин барыта хиппит билигин сочная буолбут. Оны боруобалыахха, боруобалааһыйан көрүөх. Бу Тойбохойго үүммүт. Манна бэйээн эн бэйээн тэлгэһэҕэр дии. Билин де билин амсайан көрүөхпүт. Биле биһиэттэн киин куоракка барыта кэлии арбуһу иһибиттинэн. Барта уу. Сочный. Ой. Аны түк иппиттэ. Бу хаһан олордубутуҥ бу маннык бу иһиттэ? Ха сарсадалаама олордоллор ба. Кимиэхэ Мартыҥыныйга, апрелигэ рассадалыылар уонна теплица атааран үүннэрдэхтэр сылаас теплицаҕа бу көрүүтүн таптахтан түргэн мааты хитэр. Төһө элбэх олордубуккутуй? Билигин уон татах манныгар бу сиэнэн турар. Ону биирин хиэммит төрөөбүт күнүгэр бу ааспыт ыйга хиэппит. Бу ааспыт ый ортотугар. Онтон бу бүгүн бу боруобала таҕаллыбыт эйиэхэ. Тыы күнү көрөөччүбүттэн хомойуох иһин телевидение нөҥүө бу үүммүт олохтоох арбуһу сиргэ хыртсыах оттон эһиги оннугутугар мин амсайа да да туох да билэмэ хаһыҥҥа тылынар амтаннаах арбузтаттан өссө ордук амтаннаах курдук хадара били эпикалы төрөөбүт үрдүгэ үүммүт арбуз өссө миниэр курдук онон Мин эһиэхэ хатан амтанын тиэрдибэппин. Уонна быһыта даҕаны олох олох өнөр үчүгэй кэлэр. Онон бу кэмҥэ чэйдик көрөөччүбүт минньигэстик аһаан оттон баҕар эһиэхэ арбуз куотаҕа буолуо. Бүтүн биир арбуз. Күндү көрөөччүбүт бу ботаническай саадынан аҥардас бу мин көннөрү мастар быстарынан хаама сылдьар буолбатахпын. Бу Улан-Удэттан, Омскайтан, Новосибирскайтан, Ленинградтан бу 1905 сыллартан хаҕалаан олох кэлиҥҥэ дылы кэлбит яблоняр, яблонялар быыстарынан, дьаабылака үүнэр мастарын быыстарынан дьэ хаама сылдьабын. Ол курдук бу турар яблонябыт Маньчжурская диэн 1963 сыллаахха Пензаттан кэлбит. Көрүҥүтү бу хайдах курдук кинилэр отонноро бу үүммүттэр. Ону мана миэхэ бу олохтоох ботаническай саад көҥүллээтэ ылан тууран иһин көрүөххүн сөп диэтилэр һэ. Бу маннык отоннордоох. Ону отоннору маннык ылыахха. Отоннорум бу биир отону. Бу мантыгыта олох кып-кыһыл буолар үһү уонна кыратык моонньоон кудамтаннаах буолар. Онон билигин чахчы бу дьаабылака амтана баар дуу суох боруобалаан көрүөххэ. Мм. Били кыракый ранетки диэн баар дии. Ол онно майгынныыр курдук. Ону этэллэр маны күһүөрү өттү барыта кып-кыһыл буолбутун кэнниттэн мм кып-кыһыл кып-кыһыл буолбутун кэнниттэн хомуйан баран бэрдитэ баранньы кытта оҥоруохха сөп үһү. Онуттан олохтоох Тойбохой оҕолор манаас-насына кэлэн буор босхо мастан үргү-үргү дьаабыла киһилэр. Салгыы баран иһиэхэйиҥ. Бу ботаническай сад муннугар ботаническай садка бу дьиҥэ киин киирэр аан аттыгар бу манна социалистическай үлэ геройа бу Тойбохойдоох ботаническай сад аатын сүгэр Георгий Евдокимович Бессонов олорбут дьиэтэ бар. Бу олорбут дьиэтин Тойбохой олохтоохторо дьэ киэн тутта ааттыыллар, билэрин курдук ботаническай сааппыт да кини аатын сүгэр, оскуола да кини аатын сүгэр, онон бу дьиэ билигин кини музей буолан турар. Онон хас биирдии бөхө кэлбит киһиттэн биллэн турар бу курдук хахайрын аастарга аатырдыбыт Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Георгий Евдокимович Бессонов дьиэтигэр эмиэ хайаан даҕаны ыалдьыттаан ааһарын. Сүрдээх интэриэһинэй музей маны иһин биһи көрдүбүт онтон эһиэхэ анаан минэн көрдөрбөппүт. Тоойдоххуна бэйэҕит кэллэххитинэ хайаан да өҥөйөн көрөөрүм. Биһигинин бииргэ болон биһиги салгыйанныбыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги мээнэҕэ буолбатах, ол курдук көрөргүт да курдук Наахара диэн биһиги Сунтаар биир нэһилиэгэр ыалдьыттык кэллибит. Ол курдук бу нэһилиэкпит сүрдээх баай историялаах. Манна 10 ахсыс, 19 үйэлэргэ 12 күүстээх бу тимир, көмүс, мас уустара бу иһиргэ түөлбэлээн олоро сылдьыбыттар. Оттон биллэн турар бу Наахара бөһүөлэгэ кини Мэҥэ Хаҥалас Наахаратын кытары эмиэ биир ситимнээхтэр. Онуттан бары диэн көрөөччү билэр буолуохтаах. Оттон бу Наахара уруккуту кэмҥэ 500 киһилээх нэһилиэнньэлээх пуун буоллаҕына, күн бүгүн манна 123 киһи олорор. Кыралыын улаханныын барыларын ааҕан, түөрт кылаастаах оскуолалаах, бэйэтэ чөкө уһуйааннаах, уонна биллэн турар хас биирдии бөһүөлэккэ буоларын курдук манна эмиэ кыраайы кэпсиир музейдаах. Онтон билигин мин кэннибэр бу саамай кэрэ көстүүлээх Наахара диэн хайаны көрөбүт. Бу манныттан биһиги эмиэ билигин айанныахпыт. Манна мин эһиэхэ биир сүрдээччи интэриэһинэй баайа айылҕа көстүүтүн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Маныаха биһиэхэ бу Наахара төрүт олохтооҕо бу хайа туһунан уонна ол көстүү туһунан дьэ биһиэхэ легендатын билиһиннэриэҕэ туох онно дьэ историялаабыт уонна тоҕо биһи ону көрдөрөбүт уонна урукку кэмҥэ тоҕо кини биллибэккэ сылдьыбытый уонна билигин бу эмискэ социальнай ситими сайдан кини күүскэ тарҕанан хаалан онтон үгүстэр баар хайыы көрбүккүт буолуо сир хараҕа диэн ааттааҕы материалы онтон билигин биһи дьэ сиһилии бэйэ барамы дьэ чугастан көрүөхпүт. Оттон бу Наахара сиригэр-уотугар уопсанан эттэххэ манна күүстээх сырдык ауралаах сир аҕайаҕа суох диэн этэллэр. Ол курдук республика араас муннуктарыттан бэл диэтэр көрбүөччүлэр кытары бу манна кэлэннэр күүс-уох ылыналлар эбит бу Наахара сиригэр. Онон бу көрбүөччүлэрбит этэллэринэн инникитин бу Наахара хайата уонна Наахара сирэ дойдута бу манна дьону эмтиир күүс-уох эбэр сиринэн кытары буолуон сөп. Онон мээнэх бартым эһиги Сунтаар улууһа кэллэххитинэ хайаан даҕаны Наахараҕа кэлэн сылдьан ыалдьыттан ааһыаххытын наада. Оттон биһиги Наахара хайатыгар биллэрин курдук бу тыынан билигин биһи туоруохпут уонна дьэ ол сир хараҕа диэн хайдаҕын чугастан көрүөхпүт. Оттон онуоха диэри дьэ олохтоохторбут бу хайа туһунан биһиэхэ тугу кэпсииллэр эбитий ону билсиэх. Дьэ, эппитим курдук, Наахара сирэ-уота баай историялаах, дьэ уонна легендалаах диэн биһиэтиэхпитин. Ол курдук дьэ, Мария Михайловна, бу Наахара хайата дьэ туох үһүйээннээҕий? Кэпсэтэ кэпсэтэ ол диэки биэрэ диэки барыахтаах. Манна өрүтэр буоллахха баарым баар ону буола биһиги былырыын буолан билбэккэ дьыалайдаабаккын хабан иһэҕин холобур онон били эһи хайдыы үйэтэ буолан барыта бары көбөн эрэр Биһи урукку дьылайдаабаппыт айылҕа дьиктитэ диэн ааттыыбыт. Уонна дьигинэн бу хайаҥ олох туохтаах ыаллаах хадааччалаах дойду. Ол туох хоруктаах буолуо диэн холобур бэйэҥ көрөҕүнүй? Бу хоруа диэн ол хайа кутуругунан дьэ бэттилиэппэҕэ былыр да быйыл да сылдьар диэххэ дьэ тохтоон тураллар билигин. Ону биһиги өйбүтүгэр дьэ кэрийэҥинэн бүттүлэр быһыылаах. Манна олоруохха Мария Михайловна. Онтон туох диэн этэллэр дии? Биһи буону хобур бу дьэ социальнай ситим диэн дьэ билин олох күүскэ хайынна дии интернет. Онуоха былааны туох диэн этэллэр дии? Били дьэ сир хараҕа баар диэн иһин дьэ болох оҥостон туран баччара хайаннаан кэллим ол сир хараҕын көрөрүм. Ол туһунан эйиэхэ кэпсииллэр этэ да сир хараҕын туһунан. Кэпһэм бу. Били мин миигиттэн аҕа оҕонньордоох этим. Биэс сылаҕа холобур. Булчут. Бу, бу аппанан дабайан таххар үөһэ. Оны хынньанар хире. Оны буолла били ол хаққа туохтаммат. Били аччылыы эдэр ыччаты аччылыы турдун, ону мээнэ туудаһаҥырыллыа суохтаах диэн тиэмэ. Дьэ онтон оҕурдук чаастара ааһан, дьыл күнэ ааһан маһы үүнэн, били туохтааҥҥатта хайа маһа уулаан эҥин уу үүрэн, онон кыайан биллибэтэҕэ. Сүтэн хаатта. Уонна ол миһиэним кытта көрөн били урут хайаҕа таххаммыт. Ону көрөллө да эмиэ кэпсииллэр эрэ, ону биһи хаалларыҥ ээппит. Отон хайдах үөскээбитэ буолуой ити? Туох диэн үһүйээннэр баалар эт уонна иһитинэ оттон мээнэ баҕар ол хайаҕа дьоҥҥут иин ыыппаттара буолуой? Ыытан ким баара таххара чебуччуттар таххан онтон эдэрдэр таххан көрөллөр ол бүлкүн баар ыраах сир. Итиннэ таххан оонньоон көрүлээн түһэллэр. Уонна уһахха сэбиэскэй былаас саҕана туохха ыттан дьыалайдаабаккын, туохтанна куттаммаккын диэбит көрдүк инньэ ол били кэппиэппиһи дьиэ уохтааххын тугу барытын дьэ уонна бу хайабыт аччылаан олорор диэххэ сөп мин бу үйэлээх аатар хубун олордум улуу төрөтөн ыал күүс буолан бачча кырдьыахпар дылы ханна да халбаҥнаабакка. Дьэ. Оттон ол хараҕа туохтан үөскээбит буолан хөптөн этээччилэри? Ол буоллаҕына дэлби уу үүрэн биһиги өйбүтэ уу дэлби үүрэ үүрбүт. Ол үүрэн баран туохтаабыппа таас буолбут. Ол үрдүгэр мас силиэһи үүнэн оруобунан харахха буоҕу дьөлүр көрдүк буолаҕын. Ону ол дьикти мас диэн ааттанар буо дьикти ди. Оннук ол уодукка баччаатыйан кэлэн бу илити биир эдэр уолун уонна туохтара сир хараҕа баар диэн үһүйээҥҥэ баар. Дьон үөрэтиллиэхтээх диэн, ону үөрэппэккэ сырыттылар. Онто ити эһиги кэллигит. Кэллибит. Оттон һир хараҕа диэн туохтан туохха анаан кини бу көстөр диэн хобур этэллэри өбүгэлэрбит. Айылҕа дьиктитэ, онтуҥ буоллаҕына бу бу биһиги дойдубутун аччылаан турар сир диэн. Хубунаах хайытыттан ордук ханна да манна хайа уох диэн. Ону барытын биһигини аччылаан эдэр ыччата аччылаан иҥнэн төрөөбүт киһи төрөөн үөскээн ааспыт дойдута. Үлэлээн-хамнаан үөрэнэн уус бөҕө уһанан холобур дьоҕураһуох киһи суох бу дойду. Бары дьоҕурдаах. Мария Михайловна бэйэн хас оҕолооххунуй, сиэннээххиний? Дьаххаана биллибэт оҕой. Наһаа үчүгэй эбит. 13 оҕоттон икки оҕо улаатан киһи буолан өлбүттэрэ. Чабарҕа ыгыыталаабытым үөрэтэлээн оҥоттоон үөрэтэлээн сиэн бөҕө хос сиэн эҥин бары үөрэхтээхтэр үлэлии сылдьаллар куучча бары хос сиэнэ Чэ үрдүктэн үрдүгүрэх мин бэйэм баабылкубаатын билбэппин. Ол иһиэннэрим буоллаҕына хос сиэммэр тиийэ туохтан үчүгэйтэн үчүгэйгэ таххан иһэллэр. Били мин үөрэммэтэхпин итиһэр көтүк гыналлар. Дьэ оннук баабылааттан удьуордар оннук итиһиэхтээхтэр да буолуо. Олохтон дьиэҥ даҕаны олох оһуобай бээһиргэ турар эбит. Били этэргэ дылы утуйан да турдаххына утуйаары да сатаҥҥын олох хайаҕын көрө онорор буолаҕын. Оннук көрдүк. Түннүкпүн аһан көрдөхпүн аатсынааччы. Аатсыдан. Оту эйиэхэ биллэн турар оттон бу бачча хааскар диэттэн дьэ бу хайаҥ оттон эйиэхэ арааһа көстүбэтинэн күүһүн барытын биэрэ турар буолуохтаах. Оннук көрдүк. Холобур мин оҕонньорум буччут онтон үөһэнтэн буттаан тахайабыттаа бэйэмнэ буттуубумма буттаан байанай кэһиитинэн буддунан ардынан улуу ичэн бэйэбит аһаан таҥнан олордохпут дии. Мария Михайловна кэпсээниҥ иһин махтал. Өссө да бу курдук олор дьэ көлүөнэ ыччакка итинник дьэ бу наахара баай историятын тиэрдэ олороргор баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүбүт дьэ билигин тиэ бу Мария Михайловна даҕаны кэпсээтэ дьэ сир хараҕа диэн. Туох сир хараҕын бу эһиги кэпсиигити тугу көдөрү хотун баҕараҕытый диэн үгүстэр дьэ токуйдаабыт буолуохтаахтар. Маныаха оттон билигин биһиги олох биир икки үс диэн бараммын мин олох үүрэн бара туруом онно ол тыыбар бара турабын уонна дьэ Наахарабытыгар баар, Наахара хайатыгар баар сир түннүгүн билин биһи көрөхпүт биһигинниин бииргэ буолуон көрөөччүлэрбит. Мария Михайловна эппитин кэнтэн биһитини бу Наахара бөһүөлэгин уҥуор туоратан биэрдилэр хайаҕа. Олох туруору баҕайабыт, онон өскөтүн эһиги бу Наахара хайатыгар кэлиэххитин баардаххытына дьаатахха таҥаһа олох бөҕө соҕус буолуон наада. Кроссовка, кеда диэн бу олох туруору хайаны дабайарга табыгастаах атах таҥаһа буолуон наада. Олох көрөөччүлэргэ көрдөрөр туһугар тугу барытын умнан туран көбүс көөнчүк таҕыстым. Манан ханан эрэ баар диэбиттэрэ. Оо, ол турар эбит. Көдөрөр баҕаттан дьэ туруору таҕыстым, түһэрэ дьэ билбэтим. Үргүччү билэр үспэр ырылаан түһэбин дуу? Эрээри таххарын дьэ көрүөххэйиҥ арааһа бу кэллим. Мария Михайловна маннык диир. Биһи интервьюлаан бүппүтүн кэнниттэн кини мантан өссө үһүйээн кэпсиир. Хайа баҕар итиннэ хара бөһүөлэгин олохтоохторугар оҕолорго билимээнэ куттааннар биһитин оҕо эрдэхпитинэ туохтан барыттан куттанабыт диэн маныаха дьэ онно мээнэ сылдьыман дракон хараҕа баар иһин дииллэр эбит. Онон дьэ ол драконнарын хараҕа көрүөххэйиҥ бу турар. Чахчы олох кырдьык даҕаны туор улахан кыыл саһаатарын курдук сир хараҕа диэн маны олохтоохтор бары ааттыыллар. Бу манаттан билигин чугаһаан да көрдөрүөхпүтүн сөп. Ол курдук бу бэйэтиттэн бу илиһинэн бүрүллүбүт сир эбит. Уонна манна бу олох кытаанах таас сылдьар эбит. Бу көрүөххэ эрэ бу. Тааһынан ону көрдөххө олох омос көрдөххө олох чахчы олох хайа эрэ кыыл улахан биллибэт кыыл саһаатар курдук. Онон манна биллэн турар урукку кэмҥэ кырдьаҕастар, булчуттар диэн бу иһири көрөллөр эбит. Эрээри буллаҕына бу маннык айылҕа көстүүтэ баар диэн олох эппэттэр эбит. Онон олох уруккуттан бу олох ыраатта диэн этэллэр. Холобура Мария Михайловна быйыл ити тоҕуһун сааһын дьэ тоҕуһун сааһыгар үктэннэ. Ол кыра эрдэхпиттэн олох бу сир туһунан кыратык хибис гынан этэллэр этэ диир. Ол эрэ ханан баарын көрдөрбөттөр этэ. Онон дьэ көрөөччүлэр бүтэһи көрдүгүт дии. Сир хараҕа диэн бу курдук айылҕа дьикти ураты көстүүтэ. Бу маннык Сунтаар улууһун Наахара бөһүөлэгин утары турар Наахара хайаларыгар дьэ баар эбит. Онон WhatsApp социальнай ситим нөҥүө дьэ көрбүт айылҕа көстүүтүн дьэ хайаан да ону көрүөхтээхпин диэн итиһэн туран кэлбит сирбит кэлбиппиттэн үрдээн үөрдүм. Онон эһиги көрөөччүбүт эмиэ бу ураты дьиктини көстүүнү көрөҥҥүт эмиэ астыммыккыт буолуо диэн эрэнэбин. Онуттан хайа үрдүн дабайар булахпыт бачча кэлэн бараммыт ханнык баар үрдүк сиргэ кэллэххэ чыпчаалын дабайаатыахха наада. Туруору баҕайы эбит. Онон дьэ атахха таҥаһыҥар болҕомтолоох буолара. Онтон мин дьэ салгыырахха. Буолбун ортолоотум уонна билигин биһиги кытары бу манна дьэ арыаллаан илдьэ сылдьааччы киһибит Наахара нэһилиэгин баһылыга Владимир Владимирович үтүө күнүнэ. Үтүө күнүнэн. Бу Наахара дьэ бу хайатын дабайан иһэбит дии. Маныаха дьэ Наахара хайатын туһунан өссө туох үһүйээннэр бааллар? Хобут билигин сүрдээх үчүгэй айаҕа дьикти көстүүтүн сир хараан көрдүбүт. Отон Наахара диэн хайата диэн ото бу Наахара бэйэтэ Мэҥэ Хаҥаласка Наахара диэн сир баар, ол онтон онно көһөн кэлэн олохсуйбуттар диэн үһүйээн баар. Онно манна ол биһиги түөрт көстөөх Киристээх диэн кэлиннэн ааттаммыт сир, ол эмэ Наахара Наахаралар бастаан итиннэ кэлэннэр баран устун манна тарҕананнар Наахара кэлэн олохсуйбуттар. Онно кинилэр итиннэ Киристээххэ сирии киирбиттэн бар. Ол сиргэ холотоҥ устарга тэһиилэспиттэр диэн кэпсииллэр. Уонна уһун таардьакка баран Киристээхтэн үөһэ бардахха Хыстаҥ диэн сир уруккута Наахара диэн. Онон бу кэлэн олохсуйбут сирдэрэ итинник Наахаралар кэлэн манна бэйэлэрин уустарын илдьэ кэлэн олохсуйаннар Наахараҕа Хаһасуйаҕа точно билбэппин. Онон баллаана манна кэлэн олохсуйаннар дьэ уустары аҕалан лыыкка уус ата бу уопсайынан Наахара Хунтаар оройуон таһаам элбэх уус олорбут сирэ. 12 уус баар. Олортортон мас ууһа икки мас ууһа уонна уоннааҕыта иһиттэ улахан уус баар. Дьэ ол хаа уһаарар игин уоннааҕыларытан көмүс уһаарар быһах оҥорор диэбит курдук уопсайынан 12 уус баарынан биллэр. Манна биһиги искибиэр оҥорбуппут. Манна нааха ол уустарын туһунан искибиэрдээхпит. Онно кинилэр оҥорбут туохтара манна бүтэһигэр. Микиис Уус диэн эмиэ аҕам бүтэһик уус олоро сылдьыбыт кини бу хойукка сэрии иннинэ аҕай өлбүт киһи. Кини уоллаанан отон дьон оҥорбут хаалара уонна убайахтара гына көмүһү кытта уһаарар дииллэр. Онно ити көмүс түмэхтэригин оҥорор эбит. Онно уһун томуоһукулаах диэн ити үрэххэ көмүс сууйар эбит. Көмүс сууйан ол Ол диэкинэн дии. Хугун итиннэ уонна чугас ити Наахарта үс километрдаах үрэх быһаҕар. Итиннэ итиннэ көмүс сууйаллар эбит. Онно сууйан оны даже дьоннор кэлин кассиилэртэ онно ол туох бу көмүс сууйарыгар били ото хантан ылбыт уртуут баар дииллэр этэ. Оны бытыылка уртууттаахтан ол хойут оҕолоро сиэннэри ыһан тоҕон бүтэрбиттэр. Оны били ол хаҕан уртуутта уртуут дьааттаҕын билбэттэр буоллаат. Ону оонньоон гынан ону уох баар гынан кааспыттар. Онон бу көмүһү уруктуруккут ол костууллар манна көстөр эбит. Маахаҕаттан манна уһуруллубутунан эмиэ бу бу Омуоһукулаахха это Хаҥалас хайатыгар көмүс көстөр эбит. Онон Хаҥалас хайатыгар буоллаҕына мин оҕо эрдэхпинэ кэлиннэр көмүс сууйа сылдьыбыттара. Бу туох Москваттан. Ону кэлин буоллаҕына ол бэйэлэрэ манна улук миин аһылларыгар геологтар кэлиллээ сылдьыбыт киһи кэлэн һууйа сылдьыбыт эбит көмүһү. Ма баарын билэн уоран һууйа сылдьыбыттар тутуллубуттара. Онтон бу кэлин эмиэ ыһыллыы тоҕуллуу кэмигэр эмиэ кэлиннэр эмиэ бу манна олохтоох дьоннор этэллэр, онно кэлин эмиэ һууйа сырыттылар диэн. Һууйан барбыттар диэн. Онон элбэх буолбакка этиһин көмүс көстөр. Оттон бу ити муоһукулаах диэн этэҕин. Ити муоһукулаах диэн туора бу олоро сылдьыбыт киһи буолбатах да? Муоһукалаахтан отобонно үһүйээнинэн буоллаана кэссииллэринэн ол микиисэлэр төрүттэрэ дииллэр. Муоһукалаах диэн киһи холобура ол микиисэлэр бу оҕолоро кэпсииллэринэн Зинаида Афанасьевна диэн миэхэ ааспыкка эппитэ кини буоллаана ол уонна бу Афанасий Афанасьевич кини быраата убайа Онно дьарыгы кини үөрэҕинэн дьарыгы бу үөрэтинэн дьарыгырар эбит. Ол кини ол даже бу манна бу тыгын хаҕана ол ыннара бу хакалары кытары татаазаһы ту ньуучалары кытары доволлан ити кытайдары да кытары ити хаҕана улсан атааннаһыга ким переписка кытай перепиһэ кытта хуруллубут диэн этэллэр. Аа мумуохкулаах диэн киһи холуор маннык кытай перепиһигэр ол туохха кинигэҕэ баар диэннэр биэ ааспыкка кэпсээбиттэр ону мин точно билбэппин мен ухругун олаах иликпин ол маннык ол манна дараһаан диэн хайа баар ол кинилэр эмэ төрүттэрин аатынан бу хайанаахара хайатын утары дараһаан диэн хайа ол кинилэр эмэ төрүттэрэ дииллэр Оны мин точно итини билбэппин, оҕонон баран итинник үһүйээн бар. Манна кинилэр олохсуйбуттара туһунан. Онтон Микиисэ уус буоллаанан бу улахан уус манна холура хаҥа холгос тэриллэригэр молотилка диэн олут манна бурдугаһаллар эбит бурдугаһаннар холомно ол туга оҥорбуттар молотилка ити туох менис оҥорбуттар эрэ кини ону оҥорсубут уонаһын туус диэн бу киһи дьоннор бу баранна ол специально баран Өлүөхүмэҕэ баран ол хаҕана Өлүөхүмэҕэ эрэ бурдук хостонор. Бурдук үүннэрэллэр эбит. Ол Өлүөхүмэҕэ тиийэннэр ол бурдуктарын хадьоҥо молотилкаларын игин ол миэнэ хадьоҥ холлубутун көрөн кэлэн бараннар манна оҥорбуттар. Онно ити осенен ол кими ол ити даже тимир үүттүүрү еген холору бу миэччиктэр еген оҥортуур эбит бу бэйэтэ холоро хаан оҥорор эбит хааны уонна хааны холоро нарезтыыр любой ньууча хаатын еген нарезтыыр эбит ол нарезтыыра билигин бу манна баар он Блючаин тугар бериллибит музейга бербит кырдьаҕас Алексей Петр Алексеевич Петр Игнатьевич Алексеев диэн. Кини манна ол кини тугун бу манна музейын экспонатын отон хороҕун бэйэтин дьиэтигэр манна ол оҕонньор дьиэти ампаарыгар мунньан турар. Онто хороҕун улаханын аҥаарын ол Бүлүчээн музейыгар биэрэн турар. Онно холобур уһааралларынан кини туох оҥорор эбит. Холобур бу киһи кыстык оҥортоон атыылыыр эбит. Онно ол кыстыга биир ынах атыыта буолар эбит. Ол онто туох холобура билигин биир кыстыга бэйэтигэр баар дииллэр. Ол манна кутан оҥорон атыылыыллар эбит. Ол хаҕарата тимириҥ мээнэ суох буоллаҕа. Уонна оттон дьэ ол атын хухалары иҥин онно манаттан этэ да барыллар. Онно барытын оҥортоон, хаа даже хаа оҥорон, хааны буоллаан манна алта. Алта тугуттан ыһыаран оҥорор эбит. Ону көрөр этибиттэн кассиллэр. Бу манна хаа оҥорбутун, ол бу ол хаатын мала билим Лүчан музейыгар бэриллэн турар. Онон көрдүүр күндүстээччити курдук хайдахтаах курдук баай историялаах өссө даҕаны бу Владимир Ильич биһиэхэ олох кэпсээн бара туруох курдук онтон үлэлэри бэйэбит олох ыгым. Оны мин билигин тон кэпсээҥин иһин махтанабын эйиэхэ. Аха. Онуттан дьэ күндү көрөөччүбүн кытта биһиги үөһэ дабайахтаахпыт. Манна тахсан дабайа турун. Ээ, дьоччону билигин биһи күндү көрөөччүбүт дьэ бу Наахара хайатын хаамы үрдүкү чыпчаалыгар тахсыаҕын. Мантын 200 метр болор үрдүгэ. Хайаҕаны Бу курдук сир хараҕын көрөн баран хайабыт хаамай үрдүгэр тахсыахпытын наада. Олохтоохтор буллаан этэлэринэн бу Наахара хайата 200 метрттэн үрдүк. Үрдээх үчүгэй кэрэ көстүүлээх киилэр, ону билигин буоттан бу ойуурбутунан. Маны туох да ыллык иин диэн суох. Ыллыгыт да этэргэ дылы олох дьиикэйэ ханна ким тугу хатаабытынан ханан барбытынан тахсаҕыт. Бу уктарынан да көрдөххө сир аһын арааһа барыта үүнэр эбит манна. Бу дөлүһүөнтэн хаҕалаан оттон сотору кэминэн дьэ отон даҕаны итини хитинэрэ курдук көрдөххүнэн дьэ отоннуохтара даҕаны. Онуттан дьэ хаам үрдүкү чыпчаалыгар хата дэлбэх алаатым үрдүкү чыпчаалыгар дьэ кэллибин көрдөрүөххэ. Лимамарам туруом. Бу бу көрүҥүтэ хайдахтаах курдук үчүгэй көстүүнү. Бу курдук барыта аһаллар бу мантан көрдөххө ол да харабыт эмиэ ол көстөр. Этэргэ дылы барыта эн ытыскар бу дойду сүрдээх үчүгдүк аһаллар. Онон Сунтаар улууһугар өскөтүн эһиги айылҕатыгар сынньана кэлиэххитин баардаххытына уонна бу Наахараа кэлиэххитин баардаххытына биллэн турар эһиги айаннаан кэлиэххитин сөп хайаан даҕаны моторканы туоруугут. Уонна биллэн турар айылҕа бу сырдык ауралаах, күүстээх ауралаах хайа диэн этэллэр. Манныттан киһи күүс-уох ылынар. Онон улаханнык айдарбакка, биллэн турар саха сиэрин тутуһан бу манна сынньаныахха наада. Киһи хадара билимэн этэргэ чуумпуран олорон айҕаннары бииргэ буолун наада. Онон бу маннык бэйэлээх үчүгэй көстүүнү көрөҥҥүт эмиэ астымыкка дуоһуйбукка по диэн биһиги эрэллээхпит. Онон иннинээҥҥи ыалдьыттарбыт биһиэхэ бары кэпсээбиттэрин курдук бу Наахара иһигэр уотугар хаһан эбит хайаан даҕаны кэлэ сылдьаарыҥ. Манан мин бүгүҥҥү таһааран түмүктүүбүн. Инникитин даҕаны биһиэхэ өссө Сунтаар улууһун туһунан өссө биир эмиэ интириэһинэй таһаарыыны эһиэхэнэн бэлэмниибит. Биһини кытары уонна саха телевидениетын кытары өрүү бииргэ булун. Сайдар сайыммыт салҕанар.